Yes, comrades, good morning and how are you? Mwasuka bwanji enanso mwaswera bwanji. Comrades choamba lisana yowali. Ziko mkwambira ntaku Nkatabe, Kavuzi, Kawalazi, kumati estate uko. Mwana kuti ai achipani chaite makulu akulu ndauze kuti azapondeko kumene koko. Nkhani inataziro lomwe lija. A secretary general achipani andiuza kuti anytime soon kumene kubwera president kapena kubwera running mate. Azakuyenderani Kavuzi koko. Koma nkhani ya materials nthawi yathakale panopa inde saru mwina kuzanyamulako koma saru panopa nthawi yathakale chika masiku asala ndi apang'ono kwambiri anthu akuyenda maulendo atali koma saru ikazapezeka ena pang'ono azalandirako koma the party is not promising to bring party clothes kumene koko koma uthenga wanu wafika komanso mauthenga onse mwantumizira aja ndatumizira ndipo ayankha mwakuti akubwera kumene koko. That is number one. Number two, Azata Central Region. Mtokoze kwambiri for the first time and Central Region. Kubwera kwa ine kundiuza kundisimikizira kuti ayi Comrade Luwala Desuka Bambe tamuona kuno. Ndi munthu wabwino komanso akukamba fundo zabwino. Fundo zake timazisatira koma tamuona pamaso kukhanga ati ali ndi nzeru zabwino zoti anthu Central Region tikhoza kudya naye bwino. Comrades from Central Region. Also ineyo nthawi zina ndimakukayikirani. Ndimayakayikira kwambiri anthu ku Central Region. Kwamene Desuka Bambe woyenda ku Central Region, amene akuyendera ku Lilongwe ndi madera enawa. Feedback yake njabwino kwambiri. Komanso zina zimene mwandiuza kuti akabambe akamayenda madera enawa azikakamba mavuto amene anthu akukuma nawo kumbali imeneyoyo. Apopo mwina nzona. Komanso ndikandione manifesto achipani cha UTM. District by district kukhangati kuli fundo za Desuka Bambe anayikako akazalwa bomwe zomwe azatapange ku district by district kwangoti mwina anthu ambiri kumamizi ku Central Region mwina mafoni alibe ma smartphones koma amene ali ndi mafoni chonde athanzeni anthu a Central Region akuti nawonso fundo za Desuka Bambe zikuagwira mtima komanso panopa asimikiza kampeni yomwe takhati kupanga kumbuyo ku Central Region kumauza za ubwino wokhala ndi msogolo wabwino kumalawi kuno posaona mtundu anthu aku Central Region fundo imene ayigwira bwino kwambiri komanso anthu aku Central Region nawonso akusirira mmene akuluakulu ena azipani zina zosiyanasiyana apart from MCP mmene akupangira akutipulira madera ena aziko lino nawonso akuti akufuna zimene zichitika ku Central Region ndiye kuli akuluakulu azipani za ku opposition kapena zipani makamaka chipani cha UTM ngati kuti kothekera makomiti ma area committees kapena akuluakulu aku region chonde ku Central Region akuti mumasuke palibe amene atakugendera miyala mukamaka kamba fundo za Desuka Bambe. So I'm getting these facts zimene ndikuyankhula papa zichoya ku mafumu aku Central Region ati saachule koma anthu awo ali ndi vote ya Desuka Bambe. So comrades Malawians, let me be honest with you. Kumbuyo konse kutakati kunena kuti ku Central Region chipani cha MCP chimakhala ngati kuti ndi kholo la wina aliyense anthu aku Central Region akuti hayi si choncho hayi. Capital city ali Lilongwe anamanga nawo atumbuka achewa ayawo angulu alomwe zabwino zomwe zikuoneka mu Lilongwe suti anamanga ndi anthu aku Lilongwe ayi ndi amalawi onse komanso madera ambiri komwe anthu akulima bwino suti kamene amene akulima bwino ndi anthu okha ku Central Region ayi kumene kuja ku Central Region kuli anthu ena anagulaso malo anthu aku Southern Region, Northern Region, Eastern Region anagula malo akumalima bwino kwambiri kupangisa Lilongwe ngati boma limodzi la ulimi kapena kupangisa Central Region ngati boma limodzi ngati region imodzi yomwe ulimi umayenda bwino komanso popitirirapo apo pauti akabamba alongosole bwino pa nkhani ya kagulisidwe ka mbewu kapena kalimidwe ka mbewu zawo chifukwa zaka 5 izi zachakwera anthu akuoko alibe choloza kuti analimapo 5 years akukhanga lisanapange ulimi ku Central Region ndi akuti akabambe ayankhulepo fundo zimene zizi mwa satane asayankhule modumpha kuti akabambetu ati asayankhule modumpha fundo zawo zabwino koma alongosole kwambiri kodi kuti Central Region angapange bwanji kuti ayambe kupindula pa ulimi chifukwa ku Central Region kulibe nyanja makamaka madera ya Lilongwe Mchinji Nchisi kulibe nyanja ikutali ndiye ali kutali ndi madzi iwo yawo ndi mvula yomwe yeniyeni komanso mvula ikati sagwe bwino anthu achamavutika ndiye akabamba alongosole bwino ku nkhani ya insurance
akuti ngati mwina mvula sinagwe bwino alimi ngati sanakolole bwino kodi makampani ama insurance azathandiza bwanji chifukwa panopa mvula ngati sinagwe bwino iwo aja sanakolole bwino atenga ngongole za pa ulimi wawo kuti andese bwino ulimi wawo akumavutira kubweza ngongole ndiye kuti achakabambewo alongosole bwinobwino kuti ma insurance companies azagwirisa azathandiza bwanji malimi aku Central Region. Mukuveza bwinobwino kaya kabambe kumene muliko ndi amtumbuka akuti anthu aku Central Region chena kufuna amvese bwinobwino afuna khale ndi makampani ma insurance companies azipanga insure zolima zawo kapena ulimi wawo ukhale ndi insurance kuti mvula ngati sinagwe bwino a insurance azathandiza kubweza ngongole chifukwa ngongole ndezi kwavuta kubweza za fertilizer ngati mvula sinagwe bwino madera ena ku Central Region. So kabambe, this is something that you must sit down achipani cha UTM khani pasi kazukutani kodi alima ku Central Region, not only ku Central Region because the idea is coming from Central Region commerce across the country akuti kodi alimi ngati mvula sinagwe bwino atenga ngongole ku mabanki kapena ku mabungwe kaya kunifi asamakakamizidwe kubweza ngongole zimene zakufuna ma insurance company athandize kodi akabambe azagwisa bwanji ntchito ma company insurance kuthandiza alimi malayi munomo fundo imene chowa ku Central Region. Just imagine. Ndio takabambe pa manifesto yawo aonjezere ma insurance companies aliko kumala azakhalako othandiza alimi akuti pamaliro sizimavuta kuli Maujeni National kuli Old Mutual kuli Aniko kuli mabungwe osiyana omwe amathandiza kayendesedwe kamaliro nanga kunkhani yokhuza ulimi ngati ulimi simunayende bwino alimi azathandizidwa bwanji akabambe. This is a simple thing to take. Amtumbuka anzanga achipani cha UTM ndakuluakulu ena unanipo ni vuto limene Central Region akukamba zimene zozo ma insurance companies kumalayi kunoko ngati mmathandiza maliro kodi alimi mungathandize bwanji. This is a good fact from Central Region. So comrades Malawians tikama tufuna msogolo wabwino mafusa amene aziyankha msogolo amene yoyo anthu akufunsa ndi mafusa amene wawo. This is a very good intervention. Kodi azipani akabambe amtumbuka pankhani ya insurance ma insurance kukhuza ndi ulimi muzathandiza bwanji alimi kumalayi kuno koma mafunso amene lili ndikuchoka ku Central Region. That is another thing. Chinaso ndi ichichi zomati ku Central Region ndi kwa achewa ayi ku Central Region si kwa achewa ayi kuli Angoni achewa iliko nditu kuli Asenga kuli mitindo yosiyana kumene kuja kwa wangoti mwina usogolo wa chipani umakhala wachichewa koma si utana kuti kapena kuti ku Central Region iko anthu onse ndachichewa komanso ku Central Region suti wina aliyense amasatira zachichewa kumalayi kunoko aliyense amasatira ndale za ziko. Then akamati hadi tikamanena kuti MCP kwawo ndi ku Central Region ife ya Malawi tikulakwisa. Central Region is not for MCP. Central Region ndi Malawi omwe nawo sabava kuwawa ngati msogolo wa ziko sakuyendesa bwino zinthu. So Central Region panopa ndamba kuona and this thing is coming nthawi yabwino kwambiri akuyankha choncho ku Central Region tikupita ku my elections kuyenda kwa kabambe ku Central Region. This is the impact that I'm getting from people, the feedback yomwe kabambe mmene akuyenda ku Central Region. So Malawi tentatenga anthu ku Central Region ngati azibale athu amene akulakwisawo auti ndi anthu andale akuti ndi amene akulakwisa zinthu ku Central Region makamaka akulu achipani cha MCP ndi amene akulakwisa anthu ku Central Region ndi mafumu ena omwe akakhala pa msonkhano kumayankhula zinthu zabwekabweka ngati mene amayankhula afumu ena chakunkhomako kumati yayi ife agule tizavotera wagule akuti zimene zasindale zabwino zikusokoneza mtundu chifukwa ndale kumwambo wagule kulibe ndale kumwambo wachifumu kulibe ndale za ziko zachikhalidwe zimakhala zachikhalidwe koma anapa akakhala msogolo wa ziko asamamuze nkhani zokhuzana ndi chikhalidwe cha nyawu kumuza president ayi sizimakhala choncho. On top of that akunenaso kuti anthu amene alembesa kwambiri ku Central Region ambiri alembesa koma ambiri analembesa mchimbulimbuli
komanso ambiri analembesaja sapita nawo ukamvera zomwe akuyankhula akuluakulu azipani zina amakukhala m'manyumbamo chifukwa anakakamizidwa kukalembesa anthu aku Central Region zimene akundiuza anthu ambiri ku Central Region manambala amene tikuona kuti ku Central Region anthu analembesa ambiri akuti nzaboza anthu ambiri anakakamizidwa amapasidwa ufa chimanga ndalama kuti akalembese koma chipasidwe ndalama zimene zijapo kalembesa abaja kuzafika leroli anthu akuvutika kwa basi ku Central Region ndoti Central Region kuzagala voter apathy koma voter apathy imeneyo yachitika chifukwa chakuti anthu ena kusendesa bwino ndale makamaka zathu achipani cha MCP amapereka uthenga wolakwika kuti anthu akalembese mkaundula wa vote. So comrades Malawians, this is the feedback I'm getting from Central Region. Ndamva chisoni kwambiri kuti anthu aku Central Region kulira kwawo ndi kumene kuko kuti anachita kukakamizidwa kukalembesa kuti azavotere Chakwera pamene zinthuzo panopa zavuta miyoyo ya anthu yavuta pa nthawi imene amalembesalo siku limenelo anadya bwino koma kuchoka siku imene anakalembesa mkaundula wa vote ambiri ku Central Region kuzafika leroli ena anamwalira ena anathawa ndi kuthawa ena anazipha mina unena akuluakulu ku Central Region. So comrades Malawians, Central Region, expect more votes from the people of Central Region kupita kuzipani zosiyana-siyana koma Dayosisi Kabambe Central Region I think azatenga mavoti ambiri chifukwa zimene uthenga ndikulandirawo ndoti ndauza Kabambe kusonyeza kuti anthu aku Central Region Kabambe yamukonda. So comrades Malawians, this is about Central Region ndi mmene Kabambe wapanga campaign ku Central Region mauthenga amene ndikulandira ndi amene wa feedback ndipitenso ukoko kumbali ina ya kumangochi kuli malo ena kumene koko ati kamapita kaya ku Mozambique as we are going towards border ya Mozambique kumene koko so anthu ena akudandaula kuti a president athu Kabambe akanabwerako kumene koko azapange ndi tulale yayikulu across kunyanja uko kakumakanjira chani uko kumalindi kakuti uko kumakanjira something like that kumene koko abwera chimozimozi kuntaja auti UTM kuntaja so ikafikeso chifukwa kumene konso kuli anthu ena omwe panopa seguka kumaso komabe kuyenda ndi ndalama komabe uthenga amene ndifika nawo komabe I'm happy kuti anthu mukumandipasa ma feedback osiyana-siyana kunsanje akuti chilichonse chili bwino chili malo kumuchinji chilichonse chili bwino kunzimba chilichonse chili bwino madera ambiri I think UTM panopa fundo yawo ikuveka bwino kwambiri. I'm very happy kuti campaign yambiri tinapanga kale ngati anthu ena panopa mwina ena kumanena kuti ena kuti chani let me read here. Okay, anthu ena kumanena kuti nanga DPP bwanji a DPP ndi UTM simungangogwirizana ngani ya mgwirizano inatha Dayosisi Kabambe ananena kale kuti zokamba za mgwirizano panopa ayi chifukwa ma ballot papers anapanga kale print ndiye kusonyeza kuti APM akhala pa ballot paper ya DPP Kabambe akhala pa ticket ya UTM basi ngani ya mgwirizano panopa inatha mwina mgwirizano uzakhalapo ngati mavoti ayenda bwino ngati yawina sawina 50+1 first round second round mwina uzakhala ma agreement yena ndi yena osiyana kwa panopa DPP ndi UTM ndi zipani zosemphana sizikuyenda limodzi ayi kuli kwa ma members a chipani cha DPP kusupport UTM or ma members a UTM ena kusupport DPP kwa panopa palibe mgwirizano wokuti DPP ndi UTM akuyenda limodzi ayi zizaoneka powomula pa 16 September ngati DPP sizapeza 50+1 pazakhala magwirizano ngati MCP ngati UTM sizapanga 50+1 pazakhala zokambirana za mgwirizano chimozimozi MCP ngati sizakwanisa 50+1 pazakhala nkhani yokambirana kwa panopa Malawi tipange campaign yapa yekha pa yekha UTM zipanga zache DP zipanga zache MCP nazo zipanga zache palibe mgwirizano ayi palibe a president anena spoiler Kabambe kuti there's no alliance talk panopa ndena asiyeni makamaka zatha DPP mupanga bwanji nawo mgwirizano campaign president wawo ayamba kuyenda weekend pamene Kabambe anayamba kuyenda kale kuyamba nthawi ya convention akhala kuyenda madera osiyana-siyana across the country ndi apanga bwanji ndi mgwirizano ndi chipani chomwe msogolo wawo sakuyenda ndi kuyenda komwe ndi mgwirizano wa mtundu wanji oterewo
mgwirizano umakoma kuti umakhala bwino kuti zipani zonse zizithamanga pa speed imodzi. Kwa panopa vuto lokuti chipani cha DPP chomwe anthu ambiri akufuna ngati chikhale pa mgwirizano ndi UTM, mtsogoleri wa chipani cha DPP sakuyenda ayi nachikulire. Of course nkhani imene sinimafuna kubwere kambaso nakamba kale zuwa kuti APM ndi okalamba analakwisa kuchipani cha DPP kwapanga endosi an old man, he can't run up and down. Panopa kunzimba kuno kunabwera my Jenasa nawonso mene akuonekera sangakwanirise kukopa anthu kuti mpaka DPP itenge vote kuno kumpoto ayi akuchepera kaba akuchepa kwambiri. So what I'm trying to say here is, let me clear this, ku UTM kuli anthu enanso ndithu opupuluma kapena osokoneza basi. Pamakhala anthu ena mchipani anakukula anthu osokoneza akumakamba kwambiri kuti sangapange bwino kupanda sangawene chisankho kupanga ubaya ndi DPP. Izozo zimene akuganiza iwowo kwa pa ground sizili choncho. UTM payokha yipanga zododomesa kumalayi kunoko. Anthu ambiri mudzakhumudwa zimene zapangika UTM pa 16 September. Mwina ma 50+1 sizabwerezanso one go muzaona Dasuka Bambi wadusa. So amene ukamba kwambiri za mgwirizano ku chipani cha UTM ndi anthu omwe sapanganso campaign. Sapanga campaign komanso mwina sana imeso pa member of parliament. Mwina sana lembesa. Ndi amene ukamba kwambiri za mgwirizano ndi DPP. Izozo ni ndale zawo nawo mena kuonera. Koma na mmene zili panopa with Dasuka Bambi. Ine fundo imene akunena Dasuka Bambi kuti za malaya panopa ayi ndi kugwirizana nazo. Chuma musuma panga alliance ndi chipani chomwe paibe chikupanga. Sichikuyenda pa ground chungokhala. Bachufuna alliance. Munthu kokhala mu office basi kumafuna alliance. Ayi. Dasuka Bambi akuyenda, Zulo wayenda, Dzana wayenda, leronso mwinanso akuyenda. So chopangira malliance ndi anthu omwe sakuyenda ncha. What is so special this pans zoti zindasogolera zinapanga mistake zokha kusankha kupanga endorse munthu woti sangathe alibe kuthekera kuyenda across the country. Campaign imafuna kuti uziyenda munthu ngati mena kuyenda Dasuka Bambi. So nkhani alliance iyi kulibe. Nkhani na ndiya chani ya ma monitors. Nkhani ya ma monitors iyi mwina inachitika ku Central Region kuchipani cha UTM ndi DPP anakhala pasi kugwirizana. Koma fundo imene anagwirizana umene uja sinali yakuti yokhuza chipani cha UTM in full. It's just a part of it of UTM ku Central Region atakhala pasi nawonso imene anaonera akuluakulu chipani cha UTM ndi DPP anakhala pasi kuona kuti kodi monitoring process iyenda bwanji. Koma sinkhani kuti neni kakambe imene yoyo ayi. Chionera I'm campaigning for the president of this country. So comrades Malawians, materials achipani suti kapena afikira pena pali ponse. Ndalama atu yavutatu. Then ndalama ngati yavuta kuti munthu kagule materials achipani kwa wina aliyense. Ayi pamakhala povuta. Anzathu amene ali boma mwina ndikuthekera. Nasi amangotapa apo ndalama apo ndi apo. Koma nako opposition kuti materials achipani kapena UTM ikhale ndi ma t-shirt 1 million kapena chakuti 3 million zitenje pakhala povuta. Kwa masiku asalawa tipange uniform yathu akhale Kabambi. T-shirt yathu akhale Dasuka Bambi. Dasuka Bambi nkhope yake tenti iguliseni. Ma t-shirt zavala bwino pasiku losangalala tikazawo waboma. Panopa tili opposition kuti opposition tigule ma t-shirt kapena chipani chigule ma t-shirt kunja kapena chipange print ma t-shirt anthu ake ndati omwe atakavale ma t-shirt amene wo. Suli na kuti ma t-shirt siofunika ndiofunika. Koma ndi nyengo mene zilili chipani sichingathe kukwanisa kugula t-shirt ya wina aliyense wobwera kulale ngati mene apangira anzathu a chipani cha MCP kapena DPP. Tingokonda munthu wathu uyu. Nzeru zakezo ndiye uniform yabwino ndiye makaka bwino a chipani. Dasuka Bambi manifesto yake ija ndi t-shirt payokha. Comrades, good morning.